Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana malingana ndi nthawi, bwana kuno kunkhota ngati kuli chitukuko, chipani chimene chinapanga chitukuko ndi kuno kunkhota chipani cha UDF. Bwana posonyeza kuti chipani cha UDF cha mphamvu olo chisango cha 2019 MP anawina kuno ndi wa chipani cha UDF. Kusonyeza kuti anthu awa ndi achipani cha UDF. Bwana anthu awa bwana zimene mmanena inu, zimene mmaunikira dziko lino la Malawi ndi zimene zikuoneka lero. Anthu awa ali pa umphawi akukumana ndi mavuto. Bwana anyamata anu ali ndi chisangalalo kwambiri, afuna azingoyimba, koma malingana kuti msonkhano uwu ndi woyima ofunika ulendo wina. Bwana muzabwere ndi msonkhano wa sanja kuti anyamata ndi azimayi malingana ndi nthawi ndiwapemphe wolemekezeka a president athu Right Honorable Atubele Muluzi, amene ali chiyembekezo cha Malawi, anthu chimene akukhulupirira kuti pa 16 September pano president wa Malawi Right Honorable Atubele Muluzi. Amene wandu wapemphe bwana kuti apereke moni zomwe kwambiri. Bikanena kuti kumpoto muyankhe kuti Malawi. Kumpoto Malawi. Kumpoto Malawi. Kumwera Malawi. Kumwera Malawi. Chigawo chino chapakati Malawi. Kuno kumkota Malawi. Kuno kwa Mwasambo Malawi akubere ngoma. Ife tonse ndi chani? Malawi. Ife tonse ndi chani? Malawi. Dzuka Malawi dzuka. Malawi dzuka. Amayi ndi abambo ndiyambe ndikupereka ulemu kwa Mayi Angela Muluzi, amene ndi mayi oyamba kuchipani chathu cha UDF. Honorable Rahim Elias, amene muli Vice President chipani chathu cha UDF. Honorable Secretary General Aleman, amene muli pano, atsogoleri ku region, district, motsogozera ku region da district governor, amayi ndi abambo, moni nonse. Walim salam mpela une, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hallelujah. Amen. Amayi ndi abambo, ine ndikuthokozeni kwambiri
mmene mwandilandira masanano pano pa Mwansambo. Koma ine sine munthu osangala, ndine munthu amene ndi okhumudwa kwambiri mmene zinthu zilili zikuyendera mdzikomo. Sindikusangalala olo pang'ono mmene zinthu zikuyendera muno Malawi. Konse ndikupita Amalawi akudandaula. Number 1 akudandaula kukwera kwa katundu ndi zinthu. Amalawi akudandaula kuti alibe makobidi, alibe ndalama. Chifukwa alibe makobidi sakuthawa kuti akagula chakudya. Ngati sana alime bwino chifukwa alibe makobidi akulephera kuti apeze chakudya. Konse ndikupita ndi mawu amene akulankhula Malawi. Zina zimene akukamba kunena kuti chaka chapitachi akhalasa wakumana ndi mavuto kusowa madzi abwino akumwa, kulepheranso kuteza mankhwala muzipatala zathu. Chinthu chimene chakula kwambiri mmene ndafotokoza ndikusowa ndalama, kusowa chakudya. Pa Chingerezi no money no food. Nkhani ili Malawi lero ndekatundu zinthu mmene ndafotokoza singokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Apa ndi pamene pagona nkhani. Ine ndinafotokoza mbuyo ena samafuna kumva. Ndinanena mawu kuti Malawi muchenjere, mukampatsa lenala basi kuti ayendetse. Aitani? 5 years yapita ena amaganiza kuti ndi mwano kapena atupele akungoteza. Pamene ndimafotokoza mawu amenewa kuti musampatse lenala basi ayigwetsa, ena amaganiza kuti atupele ndi wamwana. Ine ndimalankhula chilungamo chokhacho. Ndinalankhula mawu osampatsa mtsogoleri amene alibe experience yakayendetsedwe ka dziko. Ovutika mukhala inu. 5 years yapitayi kulibe ndalama, katundu mangokwera mtengo tsiku ndi tsiku, kusowa kwa chakudya. Ndikukhulupirira kuti kuno kwa Mwansambo zimene ndikufotokozazi sindingokamba ayi, ziliko si choncho. Kapena kuno muli bwino, kapena muli bwino. Chifukwa vuto mdziko muno silifuna kuvomereza chilungamo,
sirifuna kuvomereza chilungamo. Mwina kapena kuno muli bwino, mwina kapena mukufuna muzipitiriza makhala mene mulili chonchi. Chifukwa pa 16 September pabwera vote, mukaponyaso vote yanu kuti amene akulamulawa apitirire, ne mudikiraso 5 years ina mene mulili. Mudikiraso 5 years ina muli padzuwa opanga ndalama, katundu mango kwera ntengo, kusowa chakudya. Palibe zimene zisinthe mdziko muno. Zili kwa inu, zili kwa inu, zili kwa inu. Moyo uyu aliyense anabwereka. Popita ukavota mumavotaso noka. Ngati mukufuna mavuto amene apitirire, pitirani mukavotenso kuti boma lipitirire ilili. Ine ndikukamba mawu amenewa amainda abambo, izi sizamasewera. Iyi ndi miyoyo yanu. Iyi ndi miyoyo yanu. Musaseweletse miyoyo yanu. Musaseweletse voti yanu. Musaseweletse voti yanu chifukwa mukusata t-shirt, mukusata nsalu, mukusata kena kake chifukwa ni nthawi ya kampeni. 5 years mulilenso. Lero atupere akubweranso kuzakuuzani kuti ndikamakamba experience yakandetsereka dziko lapansi ni lasintha. Nthawi imene MCP imalamula kufika mpaka na 1994, nthawi imene ija china chilichonse kandi makampani kaya ndi mabizinesi zonse zinali m'manja mwa boma. Tisiyanitse pamene timvani bwinobwino. Kusiyana ndi iwowo ndi ifa UDF. Titangolowa mboma ifa UDF nanena kuti chuma chikhale ndi Amalawi, ndalama zikhale ndi Amalawi. Chifukwa chake nthawi yathu munapezeka kuti Amalawi mmapanga mabizinesi. Amalawi anali ndi COVID nthumba. Ena anakula maminibus, ena amamanga manyumba, ena amazungulira kupanga ulimi. Ndalama zikhale ndi Amalawi. Ndanzatuwa afuna soti bwerereso konkucha kuti ndalama zikhale ndi boma, Amalawi asakhale ndi ndalama. Ndeino musandukeno anthu opempha, mzibambo mzimayi mpezeke kuti muli pa nzera mukapempha chakudya. Ndizimene akufuna. Ndeife a UDF tinapulumutsa Amalawi pamenepa. Timakhulupirira kuti chuma chiyende bwino ndi mabizinesi, ulimi. Koma mabizinesi ndi ulimi akhale ndi anu ache Amalawi. Ndalama zikhale m'matumba mwanu, osati ndalama zikhale kuboma. Inu mukhale ndi COVID nthumba. Tikufana bwinobwino. Chifukwa mukakhala ndi COVID nthumba, ngati simunalime bwino mukoseka kula chakudya. Mukakhala ndi COVID nthumba, makolo mukosa kutumiza ana anu ku skulu. Zambiri sizivuta. Nda ine ndikubwera lero kunena kuti taona nimene zikuchitika lero. Chifukwa chosowa experience mene dziko lapansi likuyenda, ayambanaso ndi dziko linaso. Nthawi ino ndi ya investment ndi trade. Ndi nthawi yonetsetsa kuti mabizinesi atukuke apite patsogolo. Ndipereke chitsanzo achinyamata ndikamakamba za business.
kulini 300 billion ndalama zimene zija akanapereka kubungwe yokongoza ndalama kuti ino achinyamata mkozopita kumene kuja azimayi azibambo kuti mukapeze ngongole ndekuti bwezi zinthu zikuyenda mdziko koma kuti mupeze ndalama imeneyo kunifu zonse zili kuboma ndama yang'ana nkhope kuti iwe ndiwe nda iwe ndiwe nda iwe ndiwe nda. Ife tukunena kuti ndalama ndine asafotokoze aseta bwera usafotokoze bwino bwino mene zinthu zilili kuno. Ndakola ndela ise utule dzina mene kuchokera komanso ndiuze walankhulire zimene amalawi makamaka kuno kwa nsambo achinyamata kumana ndizota. Ulemu wanu bwana pakuti kuno mwatipeza kuno ndi kunkaika kwa mwasambo 10 ndipo tikuthokozeni kwambiri kuti niyo mwatiyendera koma ulendo wanu simukuyima panopa mukupitilira. Dzina langa ndine Daniel Banda bwana kuno takumana ndizokhoma bwana ndilali ndikuzeni pano zokhoma takumana nazo pano pasi ndizo timadya gaga wakuda. Do you know gaga wakuda bwana? Chimanga tumba 100,000 bwana. Bwana eneo ndikulira kwambiri bwana, ndikulira bwana, ndikulira bwana, ndikulira. Anthu ose amukuona papabwera mama wacha mafolo amafuna akuoneni bwana kuti mwina mwake bwana zinthu zitisinthire kunoko bwana. Bwana zikomo kwambiri Daniel Banda. Ndamva kulira kwa Daniel. Daniel wafotokoza kuti uno mukudanda alantu wa chimanga tumba la chimanga 100,000 sijo kodi nanga anakuzani kuti fetereza akhala ndalama zingati? Anakuzani akhala sapi mtengo wa fetereza sapitilira 4,995 pano tumba la fetereza mukula ndalama zingati? Nanga taona nanga titafusa kuno kuti nangati akukwanisa kugula mafuta nanga sugar tipempe amayi bwerani musafotokoze bwerani mayi tabwerani tisinu kumva bwino bwene tabwerani mayi kufotokoze. Oh yeah. Azimai blessed ndikuuzeni ineyo alekeni kono mali nachokera pamwadzama
Kani of Mwasa. Wana mavudo ali pano. Zebani. Kutukile manja. Kadeleza imene bagamba. Ndizoona adi. Ni 170,000. Basura sugar. Sugar manaba tukule 5,000. Wana tukala njele nalo. Kwanda dikwaje kwasa kwanila utilandi wasi. Alekeni afotokoza sinyonje afotokoza mavuto mene mukumana nawo ngati nanga sopo Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.